سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټپ څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag, mijn naam is Müller. Hallo, ik ben Maria. Kleuren. Kleuren. رنګونه. De sneeuw is wit. De sneeuw is wit. واوره سپینه ده. De zon is geel. De zon is geel. لمر ژیړ دی. De sinaasappel is oranje. De sinaasappel is oranje. کینو نارنجی ده. De kers is rood. De kers is rood. آلوچه سره ده. De hemel is blauw. De hemel is blauw. آسمان آبی یا شین دی. Het gras is groen. Het gras is groen. واښه زرغون دی. De aarde is bruin. De aarde is bruin. ځمکه نسواري ده. De wolk is grijs. De wolk is grijs. وریځ خړه ده. De banden zijn zwart. De banden zijn zwart. ټایرونه تور دي. Welke kleur heeft de sneeuw? Wit. Welke kleur heeft de sneeuw? Wit. واوره کوم رنګ لري؟ سپین. Welke kleur heeft de zon? Geel. Welke kleur heeft de zon? Geel. لمر کوم رنګ لري؟ ژیړ. Welke kleur heeft de sinaasappel? Oranje. Welke kleur heeft de sinaasappel? Oranje. کینو کوم رنګ لري؟ نارنجی. Welke kleur heeft de kers? Rood. Welke kleur heeft de kers? Rood. آلوچه کوم رنګ لري؟ سور. Welke kleur heeft de hemel? Blauw. Welke kleur heeft de hemel? Blauw. آسمان کوم رنګ لري؟ آسمانی، آبی یا شین. Welke kleur heeft het gras? Groen. Welke kleur heeft het gras? Groen. واښه کوم رنګ لري؟ زرغون. Welke kleur heeft de aarde? Bruin. Welke kleur heeft de aarde? Bruin. ځمکه کوم رنګ ده؟ نسواري. Welke kleur heeft de wolk? Grijs. Welke kleur heeft de wolk? Grijs. وریځ کوم رنګ لري؟ خړ. Welke kleur hebben de banden? Zwart. Welke kleur hebben de banden? Zwart. ټایرونه کوم رنګ دي؟ تور. راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Kleuren. Kleuren. رنګونه. De sneeuw is wit. De sneeuw is wit. واوره سپینه ده. De zon is geel. De zon is geel. لمر ژیړ دی. De sinaasappel is oranje. De sinaasappel is oranje. کینو نارنجی ده. De kers is rood. De kers is rood. آلوچه سره ده. De hemel is blauw. De hemel is blauw. آسمان آبی یا شین دی. Het gras is groen. Het gras is groen. واښه زرغون دی. De aarde is bruin. De aarde is bruin. ځمکه نسواري ده. De wolk is grijs. De wolk is grijs. وریځ خړه ده. De banden zijn zwart. De banden zijn zwart. ټایرونه تور دي. Welke kleur heeft de sneeuw? Wit. Welke kleur heeft de sneeuw? Wit. واوره کوم رنګ لري؟ سپین. Welke kleur heeft de zon? Geel. Welke kleur heeft de zon? Geel. لمر کوم رنګ لري؟ ژیړ. Welke kleur heeft de sinaasappel? Oranje. Welke kleur heeft de sinaasappel?
oranje. کینو کوم رنگ لري؟ نارنجی. Welke kleur heeft de kers? Rood. Welke kleur heeft de kers? Rood. الوچه کوم رنگ لري؟ سور. Welke kleur heeft de hemel? Blauw. Welke kleur heeft de hemel? Blauw. آسمان کوم رنگ لري؟ آسمانی، آبی یا شین؟ Welke kleur heeft het gras? Groen. Welke kleur heeft het gras? Groen. واخه کوم رنگ لري؟ زرغون. Welke kleur heeft de aarde? Bruin. Welke kleur heeft de aarde? Bruin. زمکه کوم رنگ ده؟ نسواری. Welke kleur heeft de wolk? Grijs. Welke kleur heeft de wolk? Grijs. وریځ کوم رنگ لري؟ خړ. Welke kleur hebben de banden? Zwart. Welke kleur hebben de banden? Zwart. ټایرونه کوم رنگ دي؟ تور. دا زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag. Tot ziens.